Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Вай 28-гӀа урок ю. Аль-маддуль мунфасил, раздельный мад. Раздельный мад. Раздельный мад муха хуьлу иза? Хьуна кхоккху условий нохчийн маттахь аьлча бехкам кхоъ бу. Нагахь санна хӀара шина дешехь ю, раздельный йолу дела. Нагахь санна хьалхарчу дешехь мад хьарф дийнехь, цунна тӀаьхьа догӀучу дешехь хьамза дийнехь. Бехказлонаш, то есть бехкамаш муьлханаш боху хьуна, мад элп хила дезаш ду хӀокхахь хӀара, в конце первого слова. ХӀара хилар, юха важа дош дӀадолуччехь, шолгӀа дош дӀадолуччехь хьамза хилар, хӀо тӀехь хьо сочу ца хилар хьалхара даш тӀехь. Инна аьлла хьо сочуш велахь, хьуна мад мунфасил хир яц. Просто мад тӀабиӀи хир ю, шина барамехь узу еш. Нагахь санна хьо дӀавоьдуш велахь, значит, мад мунфасил хир ю хьуна. ТӀаккха юха боху вай, кхоъ бехкам бу, дуьххьарлерчу дашехь, дош чекхдолччехь, мад элп хилар. ШолгӀа дош долуччехь хьамза хилар, оцу дуьххьарлера элпаш тӀехь хьо сочуш ца хилар. ТӀаккха вай иза диъ, пхиъ барам озо деза. Инна аӀтайнака аьлла. ХӀокхахь тӀаккха хӀинца гӀо гайтина пример шу. Ла аӀбуду. Ла мад дина дуьххьарлера. Ша отдельно дош ю ла. Цунна тӀаьхьа догӀучун тӀехь сразу хьамза дина, цига сочуш вац, значит, узу деза. Инни ахафу. Хьалхарчу дашехь чекхдолччохь мад элп дина. Цунна тӀехь сразу хьамза дина. Четыре, пять барам узу деза. Къалу акъарарна инна анзална. نوحي إليهم قالوا أخرجوا. Кху меттехь каллиграфи. Яздечу хенахь, хӀо тӀехь хьуна дӀавоьдуш лаьтташ хӀо цхьацца элпаш. Муха яздан деза, мичахь муха хӀоттуш ду гойтуш дара вай. ХӀинца хӀара я буква ду, кху диллина дош дара. Нагахь санна тӀаьххьара нисделлачу хенахь, цунна тӀехула букваш дохку аьлла гайтина ду кху. Нагахь санна я тӀаьххьара нисделла, кху, масала, я тӀаьххьара аби аьлча, яъти, баси, югӀни, фи, валия. Боху дерг я ду, вау озош диллина. Обычно ши точка ца буьллуш догӀу шуна дукхахьолахь Къуръан чохь. Иштта динарг. Итт цунна тӀехула диллинарг ба ду, точка боху биллинехь цо. Иштта тӀехула догӀу хьоьца, итт та тӀехула диъна оцу яна. ХӀара са тӀехула диъна, нун тӀехула диъна, фа оцу тӀехула диллина, лам тӀехула диллина, иштта дуьллий хоуьйтуш, вайна язъян хаий. Иштта деша хаийта. Суратул Кафирун, Кафирун дӀадоьшу. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. Меттехь слитный мад ю вай дӀайогӀун йолуш. Цхьана дашехь, нагахь санна мад хьарф диънехь, цунна тӀехьа сразу цхьана дашехь хьамза диънехь, иза четыре, пять барам узу дезаш дара вай. ШолгӀа. لا أعبد ما تعبدون. Меттехь раздельный мад ю вай хӀинца Ӏамош йолу. Ла, хьалха мад хьарф ду. ШолгӀачу дашехь дӀадолуччохь хьамза ду. Итт юкъа сочуш ша вац хьо, значит, четыре, пять барам узу деза. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Меттехь юха вала аьлча. Мад хьарф диъна шолгӀа, цунна тӀаьххьара догӀучу элпан тӀехь хьамза диъна. Значит, раздельный мад ю, и узу деза, четыре, пять барам. Юха цунна тӀехьа أنتم аьлла ихфа йина. Сакин нун. Иццехь гӀуннат яьлла вай. Юха цунна тӀехьа изхӀар мима. И меттехь أنتم аьлча, ша ма дара дӀадоьшу. ХӀокху меттехь юха ма раздельный мад ю вай. Маддул мунфасил. Ма аьлла. Цхьана дашехь мад хьарф деана, шолгӀачу дашехь, цунна тӀаьххьара сразу хӀамза деана. Значит, озо деза четыре пять бан. Цунна тӀаьххьара хӀокху меттехь къалкъалат правило хӀунда ю оцу сукун ма яц аьлчи, хӀокху метта соцуш тӀеялийна Ӏарид сукун ю вай. Соцучу хенахь сукун яло езаш яра вай. ولا أنا عابد ما عبدتم. Меттехь юха ولا аьлчи, озош ду. ТӀаьхьа догӀучун тӀехь мад хьарф ду, тӀаьхьа хӀамзат ду. Иццо правило Ӏамийчи цуьра вай. ХӀара раздельный мад хуьлу. عابد, хӀокху идгӀам ю, сакинун танвин тӀехь мим деана. Чу къолаш гӀуннат ялош ладийша деза. ХӀокху меттехь йолу правило тӀекхача юьйцур ю бах вай. СоьнагӀа информация загружаться бо вай корта. Правило Ӏамийна ца хилча, вай хӀокху хьалха ца йо. Хьалха дӀаяхана йолу правилаш хьалха йо вай, вай уьш Ӏамийна дела повтор еш. Кхел тӀе еш, уьш тӀееанчу хенахь юьйцу вай. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ХӀокху юха иштта цхьатера ю кхуш каждый. ولا, ولا бохуш ю шо кафирун тӀехь. أنتم аьлча. Ихфаъ ю. Сакинун танвинан тӀехь. Ихфаъ хьарф та деана, гӀуннат ялош нун къайлахур ду вай. ХӀокху меттехь иштта ю, хӀокху меттехь къалкъалат ю вай обычно соцуш. ТӀе сукун ялайо дела, тхо далуьйту вай. لكم دينكم ولي دين. ХӀокху меттехь правило. Иза хӀара мима ю. Ша ма-дарра, мим гуш даккха вай. Ба мимма, кха сакин миман тӀехьа ца диъчхьана. Дисана элпаш тӀехкан шайна. ТӀаккха Ӏурракка чекхъели вай.